Meda vakaraitaka ni da sa vakasinaiti ena kaukauwa levu ni Kalou. Meda vakaraitaka ni da sa vakasinaiti ena kaukauwa levu ni Kalou. Ia ni sa oti na veisiga ni veivakasavasavataki, ka kau mai ena lawa, nodra lawa na Jiu, na veivakasavasavataki oqo, ka tekivutaki kina na noda lesoni ena siga edaidai. Ena iVunau ni Soro na kena wase 12, ena tikina e 2. Na vosa ni Kalou: Mo vosa vei ira na Isireli ka kaya, kevaka sa kunekune na yalewa, a sa vakasucuma na gone tagane, ena qai sega ni savasava ka bogi vitu. Me tautauvata kei na gauna sa tawase kina ko koya, ena vuku ni nona mate vakayalewa, ena sega ni savasava kina. E rau sa kauti koya i Jerusalemi me vakacabora ki na Turaga. A gone tagane kece ga sa ulumatua ena vakatabui me nei Jiova. Na lawa, nodra lawa na Jiu, na lawa ni vunau oqo e donu me muri. Ena Lako Yani na kena wase 13, ena tikina e 2: Mo vakatabuya me noqu na ulumatua kece ga, o koya kece ga sa sucu taumada vei ira na Isireli, a tamata kei na manumanu tale ga e yavaiva, sa noqu ga. Ena tiko voli mai na Lekutu na kena wase 3, na tikina e 13: Ni sa noqu ko ira kece ga na ulumatua, au a vakatabuya me noqu na ulumatua kece ga na Isireli, na tamata kei na manumanu, ena siga kau a yavita kina na ulumatua kece ga mai na vanua ko Ijipita, era sa noqu ga, ko i au ko Jiova. Na veika au dusia koto mai cake, kemuni na wekaqu, me vaka au sa kaya oti, oqo e koto ena nodra lawa na Jiu, ka vakamuri kina na lewa ni vunau, ka rau cakava o Josefa kei Meri vua na gone lailai me rau kauta me laki vakacabori. Ni rau sa talairawarawa ko Josefa kei Meri me rau muria oqo, e vakaraitaka e rua na ka. Dusia tiko na noda ivolanivula ena siga nikua, na talairawarawa kei na lotu dina. Talairawarawa kei na lotu dina. Sa qai vakarautaki tale ga mai na turaga oqo ko Simioni, e sa tiko mada vei koya na Yalo Tabu, ka qai kena ilutua ni nona ivakarau ni bula na yalododonu kei na daulotu. Sa vakarautaki o Josefa kei Meri, lawa vakaJiu, muria na vunau, e rau sa talairawarawa ka lotu dina. Sa qai vakarautaki tale ga koya me ratou na sota, ka nona ivakarau ni bula na yalododonu kei na daulotu. Oqo ko Simioni. Vakarautaki ko Simioni. Ena tikina e 26, a vakaciri loloma dina na tiki ni Vola Tabu oqo. A sa vakatakila oti vua na Yalo Tabu ni na sega mada ni mate ena kunea e liu na Karisito ni Turaga. Ni rogoca na wekaqu na veika e cakava na Yalo Tabu vua na turaga oqo ko Simioni. Na tikina e 27, e tukuna vua, e tukuna vei keda na ka e cakava na Yalo Tabu. A sa vakavuna na Yalo Tabu na nona lako ki na valenisoro. Rau sa lako yani o Josefa kei Meri, rau kauta tiko yani na nodrau cauravou lailai, na Luve ni Kalou, vakadewataka o Luke ni Luve tale ga ni tamata. Sa vakarautaki tale ga na turaga oqo ko Simioni me ratou mai sota ena valenisoro. Josefa kei Meri, talairawarawa, lotu dina, kei Simioni, yalododonu, daulotu. Sa qai mai keveti Jisu cake ko Simioni, ka vakavinavinakataka na Kalou, ka da wilika tiko ena noda lesoni ena mataka ni siga edaidai. Kemuni na Turaga, ko ni qai laiva na nomuni tamata me lako ena vakacegu, me vaka na nomuni vosa. Ni sa qai raica na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Ia ko koya ko ni sa vakarautaka ena matadra kece ga, a rarama me vakararamataki ira na veimatanitu tani, me nodra iukuuku tale ga na Isireli. Meda vakaraitaka ni da sa vakasinaiti ena kaukauwa levu ni Kalou. Ko Luke e vola tale ga ena Cakacaka na kena wase e 1 ena tikina e 8. Ia dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Dou na qai dau tukuni au mai Jerusalemi, kei Jutia taucoko, kei Samaria, ka yacova na iyalayala kei vuravura. Ena noda lesoni ena siga edaidai, sa vakaraitaka ko Simioni na kaukauwa levu ni sa tiko vua na Yalo Tabu. Kemuni na wekaqu, e tekivu na noda vakaraitaki Jisu, se na noda tukunikataka na kaukauwa levu ni Kalou, ni sa tiko vei keda na Yalo Tabu. Ni sa tiko na Yalo Tabu, eda sa tamata caba bula vakaoti ki vua na Kalou. Eda na bulataka na bula vakaivakarau ka vakatokai na talairawarawa, na yalododonu, na lotu dina, kei na daulotu. Sa susugi cake na veibula oqo ena noda vakaraitaka na kaukauwa levu ni Kalou. Ena ivola ni Lako Yani, wase 3 kei na 4, a sa kacivi Mosese na Kalou me lako ki Ijipita, me laki sereki ira mai na nona tamata digitaki, sa ira na Isireli. Se me laki vakaraitaka na kaukauwa levu ni Kalou. E via tu vakasuka ko Mosese ka cavuta kina na vosa oqo: Ko cei ko i au, meu lako vei Fero, meu kauti ira tale ga mai na Isireli mai Ijipita? Ni vakasamataka ko Mosese na cakacaka levu e tu e matana, sa cavuta mada ga ko koya: Ko cei ko i au? Matai mada ga ni ka meu botea rawa, meu lako rawa vei Fero. Karua, meu sa qai laki kauti ira mai na Isireli. Sa vakaiulubaletaka ko Mosese na nona bula ga vakatamata. Vakarau ga ni vakasama vakatamata, ia e buawa, ka vaka e buawa ni talai koya tiko na vu ni kaukauwa levu. Koya e lewai Fero, e lewa na matanitu nei Fero, e lewa taucoko na ka e tu ena vanua ko Ijipita. Sa qai vakaraitaki koya na Kalou kei na nona kaukauwa. Na gauna sa vakasinaiti kina ko Mosese, sa qai lako, sa qai laki vakaraitaka na kaukauwa levu ni Kalou, me vaka e noda lesoni tiko ena siga nikua. Na kena vuki me gata na ititoko nei Eroni ena Lako Yani na kena wase e 7. Kena vuki me dra na uciwai ena Lako Yani tale ga na kena wase e 7. Na kena lakovi ira na boto, na kutu kei na lago ira mai Ijipita ena Lako Yani na kena wase e 8. Kaukauwa ni Kalou. Na kena tauvi ira na manumanu na tauvimate levu, na bo, na uca cevata, ena Lako Yani na kena wase e 9. Na vodre kei na butobuto ena Lako Yani wase e 10. Au mai tukuni yalotaka eke ena vica na yabaki sa oti, niu a gunuva na beniseni vulavula niu se cauravou lailai. Au a qai vakasa e valenibula, a mani caka kina vakarua na noqu burua bula. O cei e kila tu, ke au a sa lako ena siga oya, e cauravou lailai, bera ni vuli, ke au a sega ni tu ena siga nikua. Io, e lewa ga na Kalou na ka e baleti au, kei na ka e baleta na noqu bula me yacova mai na siga edaidai. Sa rogo yani na lewa ni lotu mai Koroalau ena 2020, meu sa vagalala mai ena ilesilesi vakaitalatala. Au sa suspend-taki yabaki dua, au suspend ena yabaki 2021. Sa dua na ka na kena dredre vei au. Tarai au na mosi, tarai au na rarawa, E vaka e lekaleka mai na noqu rai. Qo na ka e yaco vei au ena gauna e rogo yani kina vei au na itukutuku. Au sa lako tu vakacauravou, au kauti rau na qase, sa dua na ka noqu nanumi rau. Sa qai mai nanuma sara vakalevu na nodra rai na wekaqu. Au qai cegu tu ena cakacaka vakaitalatala yabaki dua. Sa na dua na ka na nodra rai na wekaqu me baleti au. Au cavuta tiko sa dua na ka na kena mosi vei au, sa tarai au sara ga. Ia na noqu tagi sa kila ga na Kalou. Dredre au sa lako curuma. Baleta ga niu raica toka ga e dua ga na yasana. Au raica tiko ga na dua tiko ga na yasana. Au sa qai mai tauri au vakamalua. Sa qai mai Koroalau ga, au sa qai tauri au toka ga, sa qai tauri au mai vakamalua. Sa voleka, ka sa buci ni lomaqu meu sa viritaka na itawelu ni cakacaka vakaitalatala. Ni sa rauta, sa rauta sara ga oya. Au sa qai mai tauri au yani vakamalua. Sa qai basika e dua na veitataunaki ena lotu ni vakatawase. Ena noqu rogoca e dua na mala ni vosa ni veitataunaki vakatama. E a tau vei au na vosa oqo ka vaka, talatala, na sala ko sa vakarau muria oqori, e dina ga ni dredre ka tu kina na bolebole, ia oqori ga na sala vinaka duadua. Sa koto e mataqu na sala. Sa vakarau mai vakacegu vakalailai e Suva. Waraka tale na lewa me qai dua na noqu ilesilesi vou. Qai tau vei au na vosa oqo, talatala, na sala ko sa vakarau muria oqori, dredre dina, tu na kena bolebole, ia oqori ga na sala vinaka duadua. Au sa qai mai raica tale na dua na yasana. Au sa qai vakatautauvatataka na vosa oya, ka vaka e basika mai vei au ni nona na vuravura na Alifa kei na Omeka. Au sa qai tusanaki e yaloqu, kevaka e sa talai au na Alifa meu muria na sala oqo, ia au vakabauta ni Omeka ena tavaki au mai na tai ni sala kadua. Sega ni rawa ni da vakaraitaka. Vakavo wale ga kevaka eda vakasinaiti ena Yalo Tabu, eda na qai rawa ni vakaraitaka kina na kaukauwa oqo. Ia e sega ni tiko vei keda na kaukauwa meda lako curuma kina na veigauna dredre vaka oqo. E tiko vua na Kalou na kaukauwa. Sa na qai rawa. Sa na qai rawa wale ga me soli vei keda na kaukauwa kevaka eda sa dolavi keda vua me vakaukauwataki keda ena veigauna dredre eda lako curuma. Eda sa sureti edaidai, kemuni na weka ni Kalou, se vanua cava ko vakarorogo tiko mai kina, Viti se na veiyasai vuravura, eda talai meda lako yani meda sotava na fero duidui ni bula eda na laki veiqaravi kina. Au vakayaloqaqataki keda ena siga nikua meda vakataki Josefa kei Meri kei Simioni. Tou sa talai rawarawa na lotu dina, na yalododonu kei na daulotu. Da sa vakasinaiti tiko li me rawa ni da lako yani ka da vakaraitaka na kaukauwa levu oqo. Ni sa yali ga na itovo kei na ivakarau ni bula vakataki Josefa kei Meri kei Simioni, eda sa na kuitaki ena bula vakafero. Eda sa na kuitaki ena bula vakafero. Oqo na bula vakafero, na talaidredre, na lotu daidai, na yalo ca kei na loma ca, na tabutabu lotu. Au nanuma na veika e kaya ko Mahatma Gandhi, "I like your Christ. I do not like your Christians. Your Christians are so unlike your Christ." O na ka e kaya ko Mahatma Gandhi, "I like your Christ. I do not like your Christians. Your Christians are so unlike your Christ." Ke a sega ni tiko vei Simioni na Yalo Tabu, ke a sega ni yaco na sota ena siga koya. Ia ni sa tiko vua na Yalo Tabu, sa vakatakilai vei koya na ka me cakava. Na noda ivolanivula ena siga nikua, ni mai vakadeitaka tale ga na ituvatuva ni Kalou ena cakacaka ni nona mai veivakabulai e vuravura. E mai buli cake tale ga ena sota oqo, ni na wekaqu, e mai buli cake ena sota oqo na veivakadeitaki ni veiqaravi nei Jisu me baleta na matanitu ni Kalou e vuravura taucoko. Talei vei au na italanoa ni cabe ni lotu mai na Kuru Vakarua. Nodra vanua na turaga na Kalevu na Tui Nadroga. Kau wilika ena ivola mai kea ki vei. Sa rogo vakayani na Kuru Vakarua ni sa lotu ko Viwa. Ka sa vinakata na turaga na Kalevu ena gauna koya ko Ratu Luke na Kula ni Koro me mai lotu na nona vanua. A mani talai ki Viwa e dua na turaga ni Sila. Ni vosoti au kevaka e cala na noqu cavuta na ka ni yaca ni koro mataka nikua. Sila, ko Ratu Meli Lewaqamuqamu, me laki kauta mai na italai ni Kalou mai Viwa, me laki veivakalotutaki ki Nadroga. Sa vakarautaki vakavinaka na waqa vakaviti ka lako na ilakolako ki Viwa. Ni sa yaco yani na ilakolako nei Ratu Meli ki Viwa, oqo na ka e vakaraitaki vua. Ratu Meli, o ira kece na cauravou era a vakarautaki tiko era sa lako. E vo tiko oqo e dua na cauravou, ia e tauvi vukavuka. Sa tarogi na vukavuka oqo. Ko rawa ni lako vata kei Ratu Meli ki Nadroga? Sa mani vakaio. Na ilakolako balavu mai Viwa ki Nadroga. Ni rau soko e wai, sa vaka e vakila na turaga tauvi vukavuka oqo ni sa na sega ni dede na nona bula. Ena loma ga ni nodrau soko, na loma ni nodrau lako ki Nadroga, mai na nona vukavuka, ni raica mada oqo na wekaqu, mai na nona vukavuka, sa qai vakadewataka o koya vei Ratu Meli na ka kece ka vulica e koronivuli. Na ka kece ka vulica e koronivuli me baleti Karisito. Me baleti Jisu Karisito. Sa vakavulici Ratu Meli tale ga me dau masu. Lako tiko mai o Ratu Meli ni tawa lotu. Veivakavulici ena loma ni waqa. Ka kece ka veivakavulici kina o ratou na qasenivuli e koronivuli, sa vakavulici tale ga ko Ratu Meli me dau masu. Ni rau yaco yani ena baravi kei Nadroga, sa leqa na turaga tauvi vukavuka oqo. E tukuni ena kena italanoa ni sa dua na gauna vakaciriloloma vei Ratu Meli. E rau sega ni veiwekani vakayago, ia rau sa mai veiwekani vakayalo ena vuku i Jisu. Sa mai semati kina na nodrau dra ni veiwekani. Sa mani cavuta e dua na masu ko Ratu Meli, ka kele ena koro ko Navola, me maroroi kina na turaga oqo. Ni bera ni maroroi, sa qai luvata ko Ratu Meli na nona isulu na tauvi vukavuka oqo, me kauta vua na ka levu me ivakadinadina ni nona sa lesu mai Viwa. Ena yabaki 1848, sa cabe ko Ratu Meli ena matasawa mai Sila, ka laki tiko vula dua tale kina. Bera ni cabe vua na ka levu, sa laki tiko vula dua tale mada. Nona masu voli ni bera ni cabe ki valelevu. E donumaka tu ko na Kuru Vakarua e dua na gauna ni butobuto, dua na gauna ni veikanikani, veivaluvaluti, veicati vakaveiwekani. Sa mai ciqomi na isulu ni lotu. Kemuni na wekaqu, na isulu ni lotu oqo, na nona isulu na vukavuka. Sa qai mai ciqoma na isulu ni lotu oqo na Tui Nadroga na ka levu, ka sa qai kaya, na noqu vanua o Nadroga, me kua ni dua tale na Kalou me qarava, ko Jiova duadua ga. Kemuni na wekaqu, e dua na tauvi vukavuka, sa veivakurabuitaki dina. Ia na itaukei ni lotu sa bula ena nona isulu. Dina ga ni sulu ni baca, dina ga ni sulu ni tauvimate. Ia sa bula tiko na Yalo ni Kalou ena nona isulu. Sa rawa kina vei Ratu Meli Lewa Qamuqamu, me vakasinaiti, me lako ka laki vakadewataka na kaukauwa levu ni Kalou. Veivakurabuitaki tale ga na cabe ni lotu oqo mai Nadroga. Baleta o ira era sega ni ciqoma na lotu, era a vakamatei. O ira era sega ni ciqoma na lotu, era a vakamatei. Na kena ivakaraitaki e tiko mai na Sigatoka, ena valelotu ka toka kina, era bulu tiko e kea o ira era sega ni ciqoma na lotu ka vaka kina mai na saucoko. Au nanuma tale ga ena mataka ni siga edaidai na veika ka tukuna ko na italatala Aminiu Baledrokadroka mai Navuloa ena yabaki 1875. Ni bolebole tu na veika e tu mai New Britain ena yatu Solomone. Oqo na mala ni nona vosa, ni sa tau oti na vosa eratou vakasalataki kina, eratou tarogi, eratou tarogi, eratou sa baci tarogi, eratou sa baci tarogi tale. Sa qai cavuta ko na italatala Aminiu Baledrokadroka: Keitou vinakata saka me keitou vakaraitaka vei kemuni edaidai ni ka oqo e sega ni ka vou vei keitou. Sa vakamacalataki taucoko vakavinaka sara vei keitou na veika dredre ka rerevaki keitou na sotava mai vei ira na iTaukei, ka ra se kana tamata tiko ga ena veiyanuyanu keitou na lako kina. Na dredre ni draki ka vakavuna na tauvimate ena kedra veimataqali. Na kana vakaca oya keitou sega ni vulagi kina. Na nodra vosa na iTaukei, o koya keitou sega ni kila. Keitou kila tu ni sega vei keitou na isasabai, qo na vosa nei Aminiu Baledrokadroka, me keitou sabaya rawa kina na dredre keitou na sotava ena imatai ni vica na vula. Ena sega ni dua e togoraki keitou me keitou lako. Ni oti na neitou rogoca na kaci ka mai vakasamataka yani, keitou sa tu me keitou bole sara ga vakataki keitou. Ia keitou sa vakavinavinaka ki vua na Kalou ni keitou bau digitaki ki na cakacaka levu ka dokai oqo. E sega ni dua me vakasaurarataki keitou ena dua na sala tani. Keitou sa soli keitou oti tu ki na cakacaka ni Kalou, ka sa lomai keitou edaidai me keitou salavata kei Mr Brown. Kevaka keitou mate, keitou mate. Kevaka keitou bula, keitou bula. Na vosa nei Simioni. Kemuni na turaga, qai laiva na nomuni tamata me lako ena vakacegu me vaka na nomuni vosa. Ni sa qai raica na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Ia ko koya ko ni sa vakarautaka ena matadra na tamata kece ga, a rarama me vakararamataki ira na veimatanitu tani, me nodra iukuuku tale ga na nomuni tamata na Isireli. A rarama me veivakararamataki vei ira na veimatanitu tani, me nodra iukuuku tale ga na nomuni tamata na Isireli. E veivakayaloqaqataki na vosa nei Simioni, ka sa baleti keda na tamata vakabauta edaidai. Me tiko vei keda na Yalo Tabu. Ni tiko vei keda na Yalo Tabu, ena susugi ka buli cake na noda bula na talairawarawa, na lotu dina, na yalododonu kei na daulotu. E sa tiko li na Yalo Tabu vei au me vakasinaiti kina, meu vakaraitaka na kaukauwa levu ni Kalou. Na veifero duidui eda na sotava, e sa vinakati kina me tiko vei keda na Yalo Tabu, me bulia cake lomada kei na yaloda na kaukauwa levu ni Kalou. Au vakauqeti keda, kau sureti keda, kau vakayaloqaqataki keda na siga edaidai, kemuni na weka ni Kalou, meda gumatua ena talairawarawa, meda gumatua ena lotu dina, meda gumatua ena yalododonu, meda gumatua ena daulotu. Na noda itovo me laurai kina na lotu. Na noda vosa me tubu kina na lotu. Na noda vuvale me maroroi kina na lotu. Na noda bula yadudua me yavutaki ena lotu. Sa rauta, sa kua na tabutabu lotu. Me maroroi na lotu, me maroroi na lotu, me maroroi na lotu. Sa levu na veidusi, na vosa ena loma ni lotu, Kemuni saka na wekaqu, meda qarava na noda itavi, sai koya na lotu, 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 meda galu ga ka qarava na itavi e kacivi keda kina na itaukei ni lotu. Baleta dua na siga sa na kacivi keda lesu na itaukei ni lotu me laki maroroi keda. Tou dabe toka ena teveli ena Ratu Sukuna Park ena iotioti ni yakavi ni Siga Tabu, ena noda lotu ni veivakalotutaki ka qaravi kina. Au rogoca toka na nodra vosa ni vunau na italatala qase. Vakabauta teivaki, vakabauta maroroi, ya na lotu. Vakabauta teivaki, vakabauta maroroi, oya na lotu. Au nanuma tale ga e dua na nodra vunau eke na qase levu veivuke, na lotu e vakaitovo. Na lotu e vakaitovo. Na lotu e vakaveiwekani. Na lotu e ka ni vosa vinaka. Oya na lotu. Lotu vakaitovo. Maroroi kina na veidokadokai kei na veirokovi. Joeli Bulu e kaya, au via lotu. Au via lotu meu bula vata kei ira na kalokalo ni veilomalagi. I want to lotu. I want to lotu to live among the stars. Joni na kena wase e 10 na tikina e 9. Au sa kilai ira era sa noqu. Ia ko ira era sa noqu era sa kilai au. Na itatau ni Paula vei Timoci. Jim, ogaoga vakayago sa yaga vakalailai ga. Ia na lotu sa yaga ena ka kece ga. Sa yalataki kina na ka ni bula oqo kei na ka ni bula tale ga sa bera mai. Ni tiko vei keda na Yalo Tabu, eda na qai rawa ni vakasinaiti. Tukuna o Simioni, qai laiva na nomuni tamata me lako ena vakacegu, ni sa raica na vu ni bula mai vei kemuni. Ni sa raica na vu ni bula mai vei kemuni. Kemuni na wekaqu, na vu ni bula, na bula e tiko vei Jisu, dolavi iko vei Jisu me solia vei iko na kaukauwa mo lako ka vakaraitaka na kaukauwa levu ni Kalou. Ni da sa rawata oqo, me vakasinaiti keda na Yalo Tabu, me bula e lomada na Karisito, me vaka na kaya o Paula, eda na kauta na rarama vei ira era buto. Eda na kauta na vakacegu vei ira era rarawa. Eda na kauta na bula vei ira era vaqara tu na bula. Eda na kauta na marau vei ira era tagi ka rarawa. Eda na kauta na matata vei ira era sega tu ni matata. Eda na kauta na bula sautu vei ira era sa mavoa. Eda na kauta na bula e taucoko vei ira na luve ni yali ka kavoro. Ia kevaka e sega na wekaqu, sureti iko ena siga edaidai, taroga tale mada na nodaru talairawarawa, na nodaru lotu dina, na nodaru yalododonu, kei na nodaru dau lotu, me vaka na ka e tukuna o Simioni. O koya oqo sa mai rarama me vakararamataki ira era na veimatanitu tani. O koya tale ga oqo na nodra iukuuku na nomuni tamata na Isireli. Na vakanuinui vinaka ni da na lako yani ka laki vakaraitaka na kaukauwa levu ni Kalou ni da vakasinaiti ena Yalo Tabu.